Melo'ki sibawa matu Nabitta ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Maka dari itu, tentu engka usaha-usaha ya wedding ripapole, na wedding nassabari to mareppe lao ri sese arajangenna Nabitta. Dan timbul pertanyaan selanjutnya, idi de nengka siwuju rufa, siruntu sibawa Nabitta, maka peluang bersama dengan Nabi tentu mabela. Maka petunjukna to panritata makkeda, ajakki rigau engkana berkecil hati. Semua umat Muhammad memiliki peluang yang sama bertemu dengan nabinya. Salah seddi haddese narampengekki Nabitta makkeda, "Man saral ulama faqad sarani." Nabitta sendiri langsung puadai makkeda, nigi-nigi rigau engkana nasiara-siarawi to panritae, jokka mere siruntu sibawa ulamae, to panritae. Makkeda Nabitta, "Faqad sarani," maka seolah-olah orang tersebut sudah menziarahiku. Narekko engka tau napuji lokka siarai to panritae, makkeda Nabitta, pada laona narekko iya nasiarai. Ya. Man jalasa ma'al ulama. Nanigi-nigi situdang-tudangeng sibawa to panritae. Ya. Maddeppu-deppungeng, tudang-tudang sibawa ulamae. Makkedasi Nabitta, "Faqad jalasani," padani tu rigau engkana purani situdang-tudangeng sibawa iyya. Wa man safaha ulama, nanigi-nigi pura merai berjabat tangan, pura majjama sibawa to panritae, maka Nabi kembali mengatakan, seolah-olah dia pernah berjabat tangan dengan. Jadi peluang untuk bertemu dengan Nabi itu sangat besar. Rigau engkana to panrita yarega ulama ri tengnga-tengngata, itu adalah pewaris para nabi, maka itulah jalannya wedding nassabari to sibawa iyarega siruntu sibawa matu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Secara khusus, ada seorang sahabat dari kalangan Ahlus Suffah juga mengajarkan kepada kita bagaimana nanti kita ini dekat, bahkan bersama dengan Rasulullah di dalam surga. Namanya Rabi'ah bin Ka'ab Al-Aslami. Seddi sahabat dari golongan Ahlus Suffah. Iyanaritu sahabat degaga bolana. Ya, tempat tinggalnya pun tidak ada. Hanya mengandalkan serambi masjid. Okkowi terasna masigi'e monro, okkoro mabbenni. Pakaian yang dimiliki pun jumlahnya terbatas, paling banyak dua lembar. Nafake seddi, nasessa'i seddi. Iyamiro bawang tuli matteru-terusi selle pakeanna. Degaga nappunna-punnangi, bahkan keluarga di dekatnya pun tidak ada. Sampai-sampai tidak menikah lantaran degaga kasi maka ri sesena, okkomi masigi'e monro, bantuannami Nabitta simata natajeng. Tapi punya kualitas ibadah yang sangat luar biasa. Mareppe sibawa Nabitta. Ya. Bahkan iyaro Rabi'ah bin Ka'ab, alena sendiri mala sara supaya mareppe iko Nabitta, alena missengngi wai jenne'na Nabitta wenni-wenni, narekko melo'i Nabitta massempajang penni. Dikatakan di dalam hadis, "Kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Nah, sewwa wettu mabbenniwi iyaro Rabi'ah sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alena passadiai iyaro wae jenne'na Nabitta. Ya. Keperluanna Nabitta maelo massempajang penni, lebbi riolo engka memenni sadia sebelum Nabitta moto melo mala wae jenne. Ya. Jadi majjenne'i Nabitta, selesai berwudu, ya, dia melihat Rabi'ah bin Ka'ab, makkeda, "Luar biasa ye sahabatku." Ya. Karena sudah terlalu lama senantiasa melayaniku, alena terusi mata misseng iyaro keperluakku, melo massempajang penni. Luar biasa dekatnya. Maka Nabi mengatakan kepada Rabi'ah, "Salni, oh Rabi'ah, sebagai bentuk ungkapan terima kasihku kepadamu, salni, illauko ko iyya. Barangkali ada permintaanmu yang ingin engkau sampaikan kepada Allah, engka parello doangemmu, engka hajja'mu melalui iyya, illauko. Weddingammengngi nassabari nakabulkang sininna permintaanmu Puang Allahu Ta'ala." Maka apa jawaban Rabi'ah pada saat itu wettunna makkeda Nabitta, "Illauko ko iyya"? Agani loko ri Nabitta iyae Rabi'ah? Dia mengatakan, "Ana murafaqataka fil jannah." E surona Allah Ta'ala, maelokka sideppeki matu ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Saya ingin dekat denganmu, berdampingan ri laleng surugana Puang Allahu Ta'ala. Ya. Makanja carana ye Rabi'ah marillo. Sekali meminta, langsung sebenarnya dua yang dia dapatkan. Ya. Ingin dekat dengan Nabi di dalam surga. Berarti iyaro Rabi'ah sebenarnya juga meminta masuk di dalam surga. Nasaba narekko marellauwi makkeda, "Maelokka tama ri lalenna suruga," maka belum tentu dekat dengan Nabi di dalam surga. Tapi nafuada makkeda, "Maelokka sideppe sibawa idi, e surona Allah Ta'ala, ri lalenna suruga." Di samping masuk surga, juga bersama dengan Nabi di dalam surga. Jadi, macca carana marellau. Jaji makkeda Nabitta, "Makkomi garo parellaummu, wahai Rabi'ah?" Au ghairi zalik, engkaga parellaummu laingnge? Bettuanna Nabitta, kenapa tidak meminta yang lain? Engkau adalah seorang ahlus suffah. Tau degaga maka. Kenapa tidak meminta kekayaan, ingin dikayakan? Magi de millau asugireng? Nato mase-mase motu, degaga maka ri sesemu, manengka tenna iyaro millau. Kenapa tidak meminta yang lain? Makkeda si paimeng pangulutta Rabi'ah, "Bal zaka ya Rasulallah." Iya mettomiro bawa parellaukku, e surona Allah Ta'ala. Saya ingin berdampingan denganmu di dalam surga, tidak meminta yang lain-lain. Iya mettomiro bawa nillau, melo sideppe sibawa Nabitta ri lalenna suruga. Jadi Nabi tidak mau memaksanya. Makkeda Nabitta, "Kalau itu yang kau minta, wahai Rabi'ah, fa'inni, bantu aku. Bantuka naseng Rabi'ah untuk mewujudkan permintaanmu itu, bikasratis sujud, dengan cara engkau senantiasa memperbanyak sujudmu." Jadi inilah rahasia yang disampaikan dari kisah ini. Permintaan Rabi'ah bin Ka'ab, salah satu caranya ingin nanti dekat bahkan bersama dengan Nabi di dalam surga, kita dianjurkan senantiasa bikasratis sujud, sujud, pamegaiwi sujudta. Makna di balik ini sangat luas, sangat luar biasa. Nabi tidak mengatakan pamegai sempajammu. De nakkeda Nabitta, "Bantuka, wahai Rabi'ah, mewujudkan permintaanmu dengan senantiasa pamegawi sempajammu." Tetapi makkeda Nabitta, "Bantuka rigo engkana pamegawi sujudmu." Ya. Maka salah satu maknanya makkeda, sujud pun bisa berarti salat yang dimaksud. Pole ri to panritata, sujud diartikan ada yang bermakna sempit, ada pula yang bermakna luas. Ya, sujud di sini napau Nabitta, maka sudah dipastikan ketika ada orang yang senantiasa maega sujudna lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala, maka dipastikan orang tersebut mega totu sempajang napapole. Karena gerakan salat termasuk sujud itu adalah salah satu gerakanna sempajangnge. Jadi, pamegai naseng sujud, pamegaiwi sujudmu lao ri Puang Allahu Ta'ala. Papole okko si makkedae, maka tidak apa-apa. Bahkan disunnatkan ketika kita salat, pappaggurunna to panritata, de namarigaga dilampe-lamperi cedde sujud terahitta ri tungke-tungke sempajatta, termasuk sempajang parellu. Sujud terakhir kita di dalam salat lima waktu, de namarigaga rilampe-lamperi kor, memberikan kesempatan kepada kita engka ammenna hajjata maelo illoko Puang Allahu Ta'ala, sujud terakhir salah satu tempat meminta, insya Allah nakabulkan Puang Allahu Ta'ala. Tetapi permintaan di dalam sujud itu hanya di dalam hati. De nassureng naleppakengngi lilata karena ditakutkan nasolangi sempajatta. Minta di dalam sujud terakhir kita, di dalam hati kita, apa yang menjadi hajatta. Illauwi ko Puang Allahu Ta'ala. Ada orang di dalam sujud terakhirnya ingin meminta kekayaan, tidak apa-apa. Nillaui ri lalenna atinna, makkeda, "Allahumma aghnini bihalalika an haramika, wa bifadlika amman siwaka, wa bita'atika an maksiatik." Ya. Nillaui ri Puang Allahu Ta'ala senantiasa diberikan kekayaan melimpah ri laleng atinna ri sujud terakhir, itulah yang dia minta kepada Allah. De'na marigaga. Ada orang yang meminta di dalam sujud terakhirnya, sarekkoammengngi dipakkedallekiwi lao ri tana maraja, melo sapu Ka'bah Baitullahna Puang Allahu Ta'ala, maka dia mengulang tiga kali di dalam sujud terakhirnya, "Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Allahummarzuqni ziyaratal haramaini. Allahummarzuqni ziyaratal haramaini." Karena ada hajatnya ingin disegerakan mengunjungi Ka'bah Baitullah. De'na marigaga yellau di sujud terakhir. Ada juga orang yang meminta di dalam sujud terakhirnya supaya dihindarkan dari segala bentuk-bentuk sifat-sifat yang jelek yang bisa saja hadir di dalam tubuhnya. Allahumma inni a'udzubika minal bukhli, wa a'udzubika minal jubni, wa a'udzubika min an nuradda ila arzalil umuri, wa a'udzubika min fitnatid dunya, wa a'udzubika min azabil qabr. E Puang, millau allinrukki pole pappejana sifa ritellai asekkekeng. Millau allinrukki pole ri pappejana sifa-sifa pengecut iyarega penakut. Millau allinrukki pole ri pappejana umuru sia-sia degaga gunana, iyanaritu amaulukeng. Millau allinrukki pole ri pappejana fitnana ritellae fitnah dunia berupa harta dan anak-anak. Makkotoparo wa'udzubika min azabil qabri, millau allinrukki pole ri paccallanna kuburu'e. Tidak apa-apa kita minta di dalam sujud terakhir kita di dalam salat seperti itu. Ya. Jadi makkeda Nabitta, pamegai sujudmu, dalam artian ko megai sujudta berarti mega tu sempajang ripapole. Nasaba tau megaimi tu sujudna, dipastikan banyak salatnya yang dia lakukan. Jadi mintalah hal-hal tersebut di dalam sujud terakhir kita, de namarigaga naseng to panrita. Tidak ada seperti yang disebutkan terakhir dari sifat-sifat itu. Degaga tau maelo paddibola ritellae sifat asekkekeng ri lalenna watakkalena. Ya. Melo maneng tu sebenarnya tauwe mabessa. Tetapi seringkali tidak menyadari makkeda masekke ka pale iyarega makeddi ka. Ya. Sehingga barangkali dengan berdoa seperti itu, kita yang tidak menyadari diri kita engka sifat fada-fada iyaro ri lalenna watakkaleta, sehingga napateddengngi Puang Allahu Ta'ala. Mungkin saat ini kita senantiasa merasa berat, tuli jago umpamana naseng ale, de nasadari pale ternyata sesungguhnya dia adalah orang yang penakut. Barangkali dengan meminta kepada Allah dihindarkan daripada sifat pengecut iyarega penakut, teddeng sendiri iyaro pole ri lalenna watakkaleta. Pada meloki malampe umuru'ta. Ya. Ingin dipanjangkan umur kita. Tetapi apalah artinya matu narekko malampe umuru nawarekki Puang Allahu Ta'ala, tetapi sesungguhnya nawarettokki ritellai amulukeng. Ini yang sangat menyiksa sebenarnya. Maulu di usia-usia tua, peluang keluarga kita durhaka sangat besar sekali. Mappasiliweng-liweng, nacau-cau anana'e, riparingngerangi, yamparengngi, tuli emosinna mi bawang, nasaba tau maulu. De nacocok yampareng. Maka usia yang seperti itu, de gaga guna-gunana. De to na maksimal ibadana, nasaba siliweng-liweng paringngeranna, maka minta kepada Allah, "Eh, Puang, aja kasi naddibola iyaro." Fitnah-fitnah dunia, ujian berupa harta dan anak-anak. Mudah-mudahan napabelaiki Puang Allahu Ta'ala. Dan yang terakhir iyanaritu fitnah yang bisa saja kennaki pole ri passessana okko kuburu'e matu ri munri mateta. Inilah yang ditakutkan Pangulutta Umar. Ya, siksa kubur. Seringkali narekko maccaritai sahaba'e terkait siksa neraka, de nateri Pangulutta Umar. Magawi, nasaba naseng narekko ranaka, mega mo tau lalenna, engka maneng moi tau majae okkoro. Tetapi narekko siksa kubur, de gaga yewa sibawa ale-aleta mi bawang, maka iyaro pateri-teri Pangulutta Umar. Maka dari itu, mintalah kepada Allah. Perbanyak sujud kita, pamegaiwi sempajatta. Kemudian di dalam salat ternyata sujud adalah, ya, makkedai Nabitta, posisi terdekat, ya, seorang hamba lao ri Puanna, wa huwa sajidun. Posisi terdekat seddi ata lao ri Puanna, iyanaritu wettunna pada sujud. Makanja maneng gerakanna sempajangnge. Mulai takbiratul ihram lettu matu bere selletta makanja maneng. Tetapi di antara sekian banyak gerakan salat itu, ternyata sujud iyanaro kaminang mareppeki sibawa Puang Allahu Ta'ala. Maka tidak salah nasaba mareppe laddeki sibawa Puang Allahu Ta'ala ri wettu sujudta, nasuroki millau-lau ri alena. Kemudian sujud to fanritata narampengakki makkeda, itu adalah bentuk ketawaduang, bentuk pappakatuna alena seddiwi ata lao ri Puanna. Bayangkan ketika kita sujud, iyae rupa malebbita monro yase, wajah itu adalah cerminan manusia. Okkoni ko rupa ita. Ya. Bagaimana mungkin kata ulama, iye tappata kaminang malebbi'e, ifanonno ko onrong kaminang mariawa, iyanaritu tanae, ifasuju rupatta ri tanae. Magi rifigau'i, itu pertanda makkeda engkaki mappakatuna ale lao ri Puang Allahu Ta'ala. Sudah tidak memandang lagi bagaimana bagusnya wajah kita, tetapi yolonaki Puang Allahu Ta'ala, ifakatuna aleta. Maka itulah makna sujud, engkawi mappakatuna ale lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Makkeda, makkedasi Nabitta, "Man tawada'a," nigi-nigi tau tuli tawadu, tuli napakariawa alena, "rafa'ahullah," maka riakkai darajatna ri Puang Allahu Ta'ala. Engka tau napuji mala mariawae. De namabor, de napuji pacora-corangi alena, tetapi senantiasa mappakatuna ale, maka to bangsana ye Puang Allahu Ta'ala secara langsung makkai darajatna. Nah, tetapi sebaliknya narekko engka tau, "Wa man takabbara," alena tosi tuli maelo yaseng, mabboro-boro, bahkan sifa'na Puang Allahu Ta'ala maelo napusifa, sebalikna toni, dan Allah, Puang Allahu Ta'ala langsung pakariawai to bangsana yaro. Jadi orang yang sujud itu bermakna sujud iya engkai napapole, maka engkai tuli nala mariawai, mappakatuna ale, bahkan di hadapan manusia engkai senantiasa rendah hati, engkawi tawadu, maka orang insya Allah maladde mamase lao ri alena, nasaba makanjai ampe-ampena. Selanjutnya, sujud yang berarti sangat luas, iyanaritu narekko engka tau iyaro tuli napikkiriki makkeda, tuli decemmi bawang maelo napapole. Kalau ada orang yang senantiasa pekkogi tuli namakanja maneng padanna rupa tau, maka sitongeng-tongenna iyatu tauwe sudah mengaplikasikan makna sujud yang selanjutnya. Tenna bawang ri lalenna sempajang bermakna sujudna, tetapi pergaulanna ri tengnga-tengngana padanna rupa tau, maladde'i rigo engkana napadecengi. Akhirna iyaro nassabari sehingga engkai dihargai pole ri padanna rupa tau. Nah, inilah yang dicontohkan oleh Rabi'ah, bagaimana kita ini supaya engkaki romatu mareppe sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya kita dekat dengan Rasulullah. Ya, salah satu yang dicontohkan adalah kita senantiasa memperbanyak sujud-sujud kita. Kemudian selanjutnya yang dicontohkan oleh salah satu juga yang dekat dengan Nabi, tukan asalnya Rasulullah. Bagaimana menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah yang dicontohkan? Ya. Pangulutta Bilal bin Rabah, kalau melihat dari fisik, mungkin kita jauh lebih bagus bentuk tubuhnya. Karena Bilal bin Rabah berasal dari Afrika. Ya, mabolong olina, postur tubuh pendek, tetapi dia juga adalah orang terdekatnya Nabi. Bahkan engka amalanna yaro Rabi'ah, Nabi sendiri pun kagum kepadanya. Ya. Kagungngi Nabitta, magai. Nasaba iyaro Rabi'ah defa namate, yengkalinga memenni akka-akka ajena ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Engka memenni seppa-seppa sandala'na Bilal bin Rabah di dalam surga, padahal engka mufi tuo. sibawa Nabitta. Maka Nabi bertanya, "Amalan apa yang engkau lakukan, wahai Bilal, sehingga bunyi sandalmu sudah terdengar di dalam surga?" Makkedai Pangulutta Bilal, "E surona Allah Ta'ala, wala kebiasaan iyaro iyya, narekko puraka majjenne, massempajang sunna pappakaraja jenneka. Narekko puraka majjenne, ya, saya melakukan salat sunnah dua rakaat, usalli sunnatal wudu." Ya. Jadi purai majjenne, massempajang sunna jenne. Ya. Nabi pun tidak, sebelumnya tidak seperti itu, tapi maladde napakaraja jenne'na Bilal, sehingga makkeda Nabitta, "Oh, iyanatu passabareng sehingga engka yangkalinga akka-akka ajemu ri lalenna suruga." Kemudian, makna dari wudu yang dilakukan Bilal ini, ternyata iyaro Bilal tuli mapaccing matteru, tuli engka wae jenne'na. Namo de'pa naluka jenne'na, losi majjenne'. Ya. Tuli sisambu iyaro matteru. Ragu-ragu nasedding makkeda batal wuduku, loi majjenne'. Tuli mapaccing matteru nasaba tuli engka wae jenne' napapole. Maka dari itu, ini juga yang bisa mendekatkan diri kita, sekaligus mudah-mudahan nassabari sibawaki sibawa Nabitta ri lalenna suruga. De' namarigaga ipatuo, tuli engka iyaro jenne'ta. Ya, kalau kita mampu setelah berwudu menegakkan salat sunnah wudu, taro to massempajang sunnah wudu, itu adalah salah satu langkah untuk kita mendekatkan diri kepada Nabi. Mudah-mudahan, insya Allah, barakka'na subuh Jumat yang engkai ripapole, kitalah umat yang senantiasa bersama dengan Nabi nanti ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, rigo engkana engkaki patuoi sunnana Nabitta yang dicontohkan, yang mampu untuk kita lakukan, dan kemudian mudah-mudahan kita juga orang-orang yang senantiasa memperbanyak sujudnya, memperbanyak salatnya. Sekian yang sempat kami sampaikan ri lalenna kesempatan subuhe, mamagi-magi engka wedding yala sebagai bahan guru ri seseta, wedding napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala ri lalenna atuo-tuongetta. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.